Avant-hier, on a marché en ville et il y a un difficile. La nuit, j'ai bien dit, la nuit. بصح il reste quelques vampires. بصح ça va, ça passait. Donc, tard la nuit, on marchait, on est passé devant une ambassade et un policier qui est sorti comme ça de nulle part. Et il m'a dit attention, Toko Ekambi, Boubacar et l'autre au milieu de terrain, ما عرفش اسمه. Après là, حوس حوس قال oui, Anguissa, Anguissa. Donc شوف حنا كرة القدم في الدم تاعنا. Il m'avait fait l'analyse du match, du truc, alors que nous, ça fait 13 matchs qu'on analyse. Lui, en sorti comme ça de son bureau ولا de son truc, il m'a dit, il a simplifié. Trois joueurs. Ça, il a raison. Hein. Anguissa, إن شاء الله, il s'est blessé contre Barcelone. Ça. Bonjour. C'est parce que كاس العالم وحنا بلادنا تستاهل تكون في كاس العالم في بلاد مسلم في بلاد العرب وعلى بالي باللي الجزائريين ils vont venir en masse في قطر و surtout يستاهلوا. قلت لكم غير دروك, je vous ai dit, un simple policier يجي يقول لي ها l'équipe تاع الكاميرون, il m'a résumé. عنده الصح عنده الحق, il a raison. Il m'a résumé rapidement ce que c'était truc, ça veut dire يحب كرة القدم. Donc nous, on a envie de lui donner ça, on n'a pas envie d'être absent في هذا الكاس العالم, ça serait vraiment ماشي un échec, ماشي أكثر من un échec, on veut même pas l'imaginer. Donc ونشكرهم vraiment, نشكرهم du fond du cœur في هذيك, surtout pour les joueurs علينا كطاقم فني, mais surtout على les joueurs malgré la déception, la grosse déception تاع هذه كاس افريقيا والهزمه, on l'appelle, appelons un chat un chat, مازال عندهم ثقه في اللاعبين ومازال عنده ثقه في هذا الفريق وحنا ça, on peut pas l'oublier, ça. هذه جمهور تاع بليده عند voilà جمهور تاع بليده على بالنا باللي راه يستنى في باغي يستنى فينا le 29 mars. وعلى بالنا, nous, ce que je veux, c'est que ce soit ce qu'on souhaite وعلى بالنا باللي ça va être ça. Il faut que notre stade, ce soit la Bombonera. بالنا باللي ça va être ça و c'est impossible. Comment les joueurs, quand je leur parle et je leur dis, c'est impossible qu'on laisse une passer, et ça, je dis ça avec beaucoup beaucoup d'humilité, de respect, plus que du respect pour cette équipe du Cameroun. بصح حنا في بلادنا هذه la qualification ne peut pas nous échapper. و je vais vous dire un truc, le résultat aussi du travail de هذاك الفريق وهذاك الجيل, c'est qu'on a mérité de jouer ce match-là à domicile. Et ça, vous savez très bien que c'est un parcours. Il faut finir tant, il faut finir là, il faut finir là, qu'on a tout le temps le classement truc. Donc on a terminé, on a mérité de terminer en beauté. Imaginez-vous le contraire, si on devait aller faire ce match retour à Japoma là-bas. C'est pas comment ça serait passé. Donc حنا, إن شاء الله, on veut fêter ça مع الشعب تاعنا à domicile. Pour moi, ça sera aussi grand, voire plus grand peut-être, hein, que la Coupe d'Afrique 2000.